الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون. إذا الجمعة يجب الله تعالى الله سبحانه وتعالى خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Dialah yang menciptakan hari dan malam, dan dialah yang mengajar Rasulnya supaya Rasulnya mengajar akan hakikat yang benar, yaitu khairu yawmin tala'at fihi syamsu yaumul jumu'ah. Baik-baik hari yang dilahir atau diterbitkan padanya oleh matahari ialah hari Jumat. Ini merupakan khairu ayyam, khairu yaumin. Dan dalam riwayat mengatakan khairun min Aidil Fitri wa yawma Aidil Adha. Lalu ulama menyebut yang kata dalam tahun hari ialah hari Aidil Adha, kemudian Aidil Fitri, dan mengatakan apakah hari dalam tahun ialah Yawm Arafah. Tetapi baik-baik hari dalam seminggu ialah hari Jumat. Maka yang utama beberapa hadis dapat diinfokan dalam bentuk hari Jumat dan hari dalam seminggu, hari Arafah atau Aidil Adha pada hari dalam tahun. Dan tentu Jumat lebih banyak peluang bagi kita untuk dapat kebaikan dari hari yang Allah menciptakan. Allah Ta'ala ciptakan hari yang bertujuh hari yang tidak di antara semua manusia dalam dunia ini. Tidak ada manusia dalam dunia ini menyatakan seminggu 8 hari atau 9 hari. Apa agama sekalipun, semua manusia walau berlainan agama adalah hamba Allah yang tidak tunduk pada sunnatullah fil kaun, sunnah Allah itu kejadian. Yang mana Allah Ta'ala jadikan sebagai hari ialah hari Jumat. Dan waktu tersebut itu adalah arti ialah nanti yaumul Jumat. Dan waktu iniเราในฐานะเป็นมุสลิมที่เข้าใจจากอัลลอฮ์ผ่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยhadis มุสลิม ท
Tidak bahwa ayu yaumin tala'at fihi syams yaumul al-jum'ah. Sebab pada hari itu khuliqa Adam alaihi salam. Pada hari itu juga udkhila al-jannah, dan pada hari itu juga ukhrija minha, dan pada hari itu juga dibangkitkan kiamat pada hari Jumat. Hari yang sangat penting yang merupakan sayyidu al-ayyam, hari Jumat. Dengan sebab itu amatlah rugi orang Islam terkadang-kadang dia cuti hari Jumat dan diambil kerja-kerja yang sangat penting mengikut pada hari Jumat. Subhanallah, ini satu perkara yang menggamakan kerugian. Pada hari Jumat bukan hari cuti, tetapi hari yang sangat baik sekali. Kalau hari cuti itu kita bercuti segala kerja, tidurnya, rehatnya, tidak bekerja apa-apa, maka itu adalah jahat-jahat cara menerima hari Jumat yang baik. Kalaulah cuti kita adalah untuk beribadat kepada Allah, pergi masjid dari awal-awal membaca dan berzikir kepada Allah, maka itu adalah baik baginya. Oleh itu maka taklah kita ulang kaji masalah hari Jumat yang berlaku sebaik-baik hari, seperti mana dahulu pernah kita membiarkan hari Arafah yang merupakan afdal ayyam as-sanah sebagai hari yang cukup biasa untuk waktu dan hanya bermain-main dan mencari ala-ala percakapan itu hari raya, seolah-olah hari itu tak ada makna. Hari raya tidak besar, tetapi alhamdulillah dengan izin Allah sudah kita balik di masyarakat yang besar. Dan di hari Arafah semua orang berpuasa, kerana itu adalah sunnah puasa. Adapun hari Jumat, kita nak buat macam hari Arafah itu tidak boleh, sebab tidak disyaratkan supaya puasa secara fardu pada hari Jumat. Dengan sebab itu kita tidak boleh berkata kita mesti puasa hari Jumat. Tidak ada sunnah yang menggambarkan bahawasanya puasa itu adalah pada ditunggalkan pada hari Jumat kecuali takut daripada hari Khamis ataupun Sabtu dan sebagainya. Supaya keistimewaan hari Jumat ini bukan cuma di sudut puasa, di sudut kejadian-kejadian, di sudut suatu hari ataupun peristiwa seperti peristiwa kejadian Adam alaihissalam. Dan one way ada dari Ustaz Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala ada sunnah dewan itu. Dan Allah dari Adam mulai suatu tahun dewan itu. Dan dari Objek Allah itu. Dan dari kebiakan Allah itu. Ini hadis bahkan dari kamu. Alhamdulillah. Keduanya ini dekat jadilah bangsa. Olehเราลองพิจารณาที่ระดับหนึ่งว่าวันที่ดีที่สุดสำหรับหนึ่งอาทิตย์สำหรับหนึ่งธรรมดาคือวันศุกร์บางทีเราใช้ในการทำงานแต่อาทิตย์เลยแต่ไม่สำคัญไปใส่วันศุกร์ตรงนี้ถูกหรือเปล่าน่าจะมีการทบทวนชีวิตของเราเพราะว่าเสมือนว่าวันศุกร์นี้วันที่เราทำอะไรก็ได้ไม่มีความสำคัญความสำคัญของเรากลับไปเป็นไม่มีความสำคัญตรงนี้เป็นสิ่งที่เราน่าทุกหน่วยงานทุกคนทุกฝ่ายต้องคิดว่าเราใช้วันจุมอะห์ที่เป็นวันยิ่งใหญ่ของประจำสัปดาห์ถูกต้องแค่ไหนอย่างไรถ้าเรายังไม่ถูกต้องเราต้องพยายามทำให้ถูกต้องมีการคิดรวมหารือกันอย่างไรเราจะใช้วันที่
Apabila itu orang kepada dan ini mereka malam Jumat, mereka malam Jumat yang dia kuat yang dia nak jingking jaya, bahwa kami mereka untuk ini pangkat, ini prawasita, dan untukอะไรต่างๆก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเริ่มต้นรักอาจารย์วันจุมอัดเริ่มต้นให้เข้าสวรรค์วันจุมอัดเริ่มต้นให้ออกจากสวรรค์วันจุมอัดเริ่มต้นให้เกิดญาณก็วันจุมอัดก็สิ่งที่เริ่มต้นน่าจะเอาวันจุมอัดมาเป็นที่ตั้งของเราในวันนี้เราเริ่มต้นในการที่ปฐมนิเทศอะไรต่างๆวันจุมอัดคิดว่าส่วนหนึ่งมันต้องมีความถูกต้องอัลฮัมดุลิลลาห์خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة วันนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมdia supaya perbanyakkan selawat ke atasnya sallallahu alaihi wasallam. Fa'akhiru alayya fihi shalah atau fa'akhiru shalat alayya fihi. Dan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah kamu perbanyakkan selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dia kata bersama hadis lagi, "Li'anna salatakum ma'rudatun 'alayya." Karena sesungguhnya selawat kamu itu dibentangkan ke atas aku. Lalu Rasulullah sahabat-sahabat pun bertanya, bagaimana ya Rasulullah, kaifa tu'radu 'alayka wa qad armadta aramta kata riwayat Ibnu Kuning. Sedangkan kami itu sudah jadi sudah jadi tanah. Bagaimana tentang kebawa kami kata kamu sedangkan bawa kamu sudah jadi tanah? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata inna Allah harrama al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Sesungguhnya Allah Taala mengharamkan melarangkan bumi-bumi daripada makan bumi-bumi para nabi. Maka itulah di antara hadis yang diterima yang diriwayatkan oleh para ahli hadis. Yaitu maka marilah kita banyak selawat kepada Sallallahu Alaihi Wasallam dan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini dan banyak membuat perkara yang berbentuk permulaan jiwa jaga kita dan ketika hari Jumat dengan perkara yang boleh mendatangkan kebaikan macam membawa surga pada hari Jumat. Dan ingatlah kepada kiamat yang berlaku pada hari Jumat. Tiap-tiap hari Jumat datang kita punya kata hari inilah berlakunya kiamat. Mungkin kita berbuat persiapan pergi pada hari kiamat hari. Itu yang antara lain di antaranya yang patut kita ikuti pada hari Jumat. Lain daripada kita mengadakan salatul Jumat apabila dengan suara azan, hendaklah kita segera datang kepada salat Jumat dan jikalau segala perkara yang mengganggu kamu daripada datang kepada salatul Jumat. Ini adalah satu perkara yang dipentang oleh Allah dalam Al-Quran sendiri. Karena itulah adalah baik bagi kamu sekiranya kamu mengerti dan mengetahui. Kedua, sembilan Jumat yang dimulai dan marilah kita memahami akan hakikat hari Jumat sebagai hakikat yang sangat penting kita faham dan kita menghayati kefahaman itu dalam kenyataan hidup kita dengan benar-benarnya. Kalau tidak maka amat rugilah Jumat yang sangat besar pada dia. Lalu kata-kata kayu hidup kita dengan tak ada apa-apa keberanaan yang rasa mulia
punya kelebihan seolah-olah kita adalah khusyuk mustannadah, batang kayu yang berbaca, kita punya jiwa, kita punya satu roh yang boleh menghayati akan benda baik-baik yang lalu dalam hidup kita yang tidak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kita dengan hari Jumat yang antara lain ajaran Rasulullah SAW, barang siapa yang membacakan suratul Kahfi pada hari Jumat, Allah Ta'ala memberi tahiyat kepadanya di antara dua Jumat. Allah alahu min nurin ma baina jumu'atain. Itu hadis apa dia yang dikeluarkan oleh Al-Baihaqi di antaranya, Al-Hakim di antaranya. Siapa yang membaca suratul Kahfi, Allah Ta'ala memberi tahiyat kepadanya di antara dua Jumat. Ini kapaya ada rasa minggu berkira hidup kita. Orang nampak kita berseri, orang nampak kita kata, nampak kita itu baca surah Al-Kahfi pada hari Jumat. Dan satu lagi, dengan sanad yang labas tadi daripada Ibnu Marjawai, dia kata, Fa'alahu nurun min baiti qadamihi ila anal as-samaa wa yudhi'u lahu yawm al-qiyamah wa ghufira lahu ma baina al-jumu'atain. Itu satu riwayat yang berbeda tapi di sanad. Maksudnya siapa yang membaca surah Al-Kahfi, lelaki dan perempuannya, maka diberi cahaya, dipancarkan baginya cahaya. Sama ada hukum min qadamihi, daripada bawah kakinya sampai kepada azab, sama kepada kemuncak lagi. Cahaya akan daripada bawah kaki kita, cahaya kita. Itu antara lain hadisnya. Dan cahaya tadi boleh memencari jalan kita pada hari akhirat. Yang mana hari akhirat kelak, hari kelak, siapa tak ada cahaya sendiri, maka dia berlapar-lapar dalam kegelapan. Maka di antara cahaya ialah suratul Kahfi, boleh membentuk satu cahaya pada hari kiamat. Yudhi'u lahu yawmal qiyamah, lagi pula ghufira lahu ma baina al-jumu'atain. Itu pada yang kedua, diberi ampun baginya akan dosa-dosa yang berlaku di antara dua Jumat. Itulah kelebihan kita baca suratul Kahfi pada pagi tadi, dan padanya waktu sebelum Jumat, kalau tak tempat sebelum Jumat, maka tempat Jumat bertakwa, atau yang berlaku pada hari Jumat, ada satu riwayat lagi pada malam Jumat, lagi pun kita berbaca. Alhamdulillah, mari kita membaca suratul Kahfi di antara agenda, di antara program, di antara kandokan Jumat kita berarti Quran suratul Kahfi. Dan mentadari majlis ini melalui umrah, melalui hadis kawan Jumat atau teror dan karena umrah itu pun serta Kata Allah, saya sampai jemput adanya bahkan orang-orang Tuhan. Dan prioritas bahasa bersedia kalau ada pilihan suratul Kahfi itu doa silau anda atau yang yang berbeda harmonika kalau yang mengenai anda cuma apapun tidak benar. Akan pada pada Jumat malam cara maghrib wan muwa terkatan maghrib wan ni mencok di wan Jumat. Dan kantor Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku ada wasallallahu alaihi wasallam wa lillahi muslimin min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. Marilah kita sama-sama mengingati diri kita bahwa kita seperti hari ini akan berada dalam suatu suasana mahkamah. Peristiwa kiamat akan berlaku di atas dunia ini pecah runtuhnya segala bukit bukau dan hancur leburnya segala bintang dan matahari dan bulan. Akan berlaku satu kerusuhan besar kepada alam ini. Bagaimana kita berada dalam salah satu daripada alam ini akan berada di saat itu. Sama ada kita sebagai seorang maslahati maupun kita sedang berada sebagai ahli dunia roh itu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Itulah ajaran Tuhan kami yang dibawa oleh Rasul kami Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam yang dapat diterima sebagai pedoman hidup yang cukup mulia dalam alam Allah Subhanahu wa taala untuk kita sampai kepada rahmat yang uzma, yaitu nikmat jannah ta'ala min tahtiha. Baiklah kita sama-sama kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara dua perkara penting kurang-kurangnya kalau bisa kita itu. Satunya adalah kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah kita banyak selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واصلح ذات بينهم والف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الايمان والحكمه ثبتهم على مله رسولك واوسعهم بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم اله الحق اجعلنا منهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واصلح احوالنا واغفر لنا ذنوبنا وتب علينا توبه نصوحا واقضي حاجاتنا في كل خير واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وذنوب مشايخنا وذنوب أولادنا وذرياتنا وزوجاتنا وطلابنا وطالباتنا وإخواننا وأخواتنا مغفرة من عندك يا أرحم الراحمين يا غفور يا رحيم. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا
الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.